Anyaon so lalaking daing katurog. Di bali daing katurog basta may gising. Oy, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome po sa Morning Hirit. Ako po para mentas ng sila kaibanan, Mark Delot daing iba sa dit sa Naverotian. Laro technical, siyempre kasabay niya ito si Junapolis. Yaon man sa newsroom ako. Si Jenny at saka si Nicole Angloriani. Handang sa luwa siyempre Mega Force Patrol sa pangyari sa yung Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Diyan po sa 3rd District. Yaon man siyempre sa Daraga area si Joshua James Bino. Karen Ala, diyan po mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Mantang si partner Alarmario nakaprangkisa sa City Hall. Baby Angel Mustaza, Regional Santi Setasin sa Legazpi 4th District. Mantang si Pading Jomar Bien diyan po sa 1st District. Lagadi siya from Santo Domingo to Baco and vice versa. Good morning, good morning, good morning. Data po mga kaibanan, CB Plan, ito may importanteng komperensya po itong atin diran sa UST sa Manila. Ngunyan po sa Kudsaaga, agaro hanggang Domingo pa. Kaya kita ko na po mag-iribanan para mentras. Kumusta po? Ito yan pong palibot. Mauran-uran, malipot-lipot. Iyan. Sabi kan mga, may klase, may klase, may klase. Ano nga, may advisory lamang may klase. Angyari. Ikaw na pong klase. Magiripos-ipos na ta. Nganing matawa nagibalo ni mama at saka ni papa. Ay mga batit. Magmarata na tabi ta ang sabi kasubanggi, mga tugang, ni Governor Noel Rosal, base sa PDRRMC APSIMO Advisory 2025-12, lifted na po ang in-person classes suspension. So, ang sabi, mga tugang, due to the improving weather condition in Albay, PDRRMC Albay hereby lifts the PDRRMC Advisory Number 2025-11 suspending classes in elementary and high school level, both public and private schools. Classes therefore resume effective tomorrow, Friday, July 18, 2025. All local government units, CDRRMOs, MDRRMOs to closely monitor the weather bulletin by Pag-asa. Ayan. Okay, so Bagyo, mga tugang, uto na duman sa may Baler, Aurora, kasubagong alas 2 ni aga. Adi. Tapos, dahil man kita sa Albay na signal, nagkigoning signal dyan sa may northern and eastern part kang Catanduanes, yung Higmoto, Viga, pagkatapos yung iba pang nyao po dyan sa dulo, no? Sa Albay dahil man po tabi. Pero yan, siyempre pig-antisiparan ta. Dahil man kita ngaya kinukusok ang bagyong Rusi, ang bagyong Krising, posible, mga tugang na kumusog man sa bagat na magdadara po ng pag-uran. Yo. Okay, bueno, mga tugang, taod-taod taramon ta po yan sa Pag-asa. Kunin muna natin mga tugang ang mga importanteng impormasyones para po sa mga kababayan ta pag-iribangon niya pong aldao. Nasa linya na po si Jimmy Nasalita. Chief Jim! Good morning, Chief Jim! Yes, good morning, Director Mar. Maliputon ang pagkaga. Amo? Mauranon pa. Oh, malo po. Ay, mauro. Mariklom. Madiklom. Mm-hmm. Gari. May ko na, nagbuburo ba na agnaman ng liwanag? Manipis na ang dampog. Baka Iyo. taon-taon, diretso nang magliwanag. Lampas naman gayon si Krising. Mm-hmm. Aha. So yan ang inot na kanya to, sitwasyon. Medyo uran. And ingat-ingat sa natabi, Director Mar. Iyo. Duwang tulay ang big widening kan DPWH. Digdi sa Ginubatan, Saro San Rafael, Saro Barangay Banaw. Ang problema sa mga pinagkadugtungan, gikan sa luma as in expansion kani, aspalto ginamit sa pag-agi kan mga aldaw tabi direct.
nagtatalbong. Resulta, minauruntol sa na, minataragadul ang mga motor. Ani ba, minasirimplang sa ibabaw kan tulay. Paano kung may kasabatan ka o may nag-overtake sa ampangan mo, sa likodan mo marikas, tapos suminimplang ka, pwede kang marimate. Maray nga ni, mga minorman sana, ang impact sa mga nagmumotor na nadidiskwido. Ngunyan, dahil na paghalaton kan DPWH na may magbuhis buhay, purabir ayuson, mga pinagkadugtungan na ini na nagtatalbong, nagpipinsaran mga nagpakamotor, lalo na sa mga bago o bako familiar sa lugar, planado o plain tulay. Kung marikas ka, talagang pagduro di malas, diskwido ang mangyayari. Iyo. Tangon yan dapat tawan atensyon ini, kan DPWH, sa pagsabing talagang may nakaarungang peligro sa duwang tulay na initabi direct. Isabay ko naman ining intersection, ini DPNR man ining concern. Kaya parehas, DPWH, uning approach kan both side kan release, mina intersection baga ining Trabisia, PNR, going to PNR terminal, udig di sa Trabisia, na cross ini sa Tinampo, albong an magibong na porsyon kan release. Iyo man yan, tabi Director man, minataragadul sana, dahil lamang na bubugtakan binugtakan na inig aspalto, nang katarangkas man giraray. Kaya taralbong, yan ang mga sitwasyon, tabi Director Mar. Mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you very much, Chief Jim. Mga tugang istorya po niya ito yan, hali po dyan sa area ni Jimmy Nasalita. Iringat sa na po tabi sa mga kababayan at sa DPWH, concern po yan sa mga tinampo, sa mga approach, sa mga tulay. Pakipasiguro po tabi. Sa mga taga-Legazpi tabi, may pinaluwas na advisory, mga tugang, ang Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang sabi po, mga tugang, Legazpi City Disaster and Climate Change Resilience Council number 33 series of 2025 issued on July 18 at 5 a.m. Ngunyan lang po ini. Sabi po digdi, suspension of face-to-face classes. Digdi po sa Legazpi Tan sabi po digdi, mga tugang, based on Pag-asa's rainfall advisory number 2, napigpaluwas po kan 18 July 2025. Ngunyan po ini, 5 a.m., Albay will experience moderate to occasionally heavy rains for the next 3 hours. In addition, the CDRMO station has recorded a red rainfall warning of 45.6 mm from 2 a.m. to 3 a.m. and 32.6 mm from 3 a.m. to 4 a.m., while the Detay station has recorded an orange rainfall warning of 13.5 mm from 3 a.m. to 4 a.m. And due to the current flooding incidents occurring in the urban areas, face-to-face classes in all levels, public and private, are suspended effective 18 July 2025 at 5 a.m. Alternative modes of learning are recommended. The public and the barangay, DRRM, committees and their task units are advised to be alert and to continuously monitor the weather bulletin from DOST Pag-asa through the usual channels, broadcast radio Legazpi City, in the PFB page, CDRMO,
FB page Liga. Ayan po tabi. O yan ang abiso po kang Legazpi City Disaster and Climate Change Resilience Council. Pigpulos po ngunyang pasana, ha? Sa paabukan sa indang Facebook page. Ano? Para yan sa Legazpi, no? Iyo po yan ngunyan ang kanya-kanyang LGU, mga tugang, may mga monitoring system na, and nakakapag-decide po sinda. No need na mag-wait po kita, mga tugang kang kunyan, kang abiso kang sa probinsya. So, ang mga LGUs, mga tugang, Arugan Legazpi, o yan, may sa diri po sila mga monitoring, may pinaluwas po sinda na impormasyon manungod po dyan. So, sa ibang mga banwa, yan pong aramunta. Kung halimbawa sa Daraga, kung ano po ang satuya na abiso dyan, alat-alatun ta. Alat-alatun ta po. Ha? Tangani po na masabutan ta. Bueno, doon ang istorya, alin po niya sa Luans, mga tugang. Nasa linya, Karen Ala. Si Karen ba nandyan? Karen Ala? O sinong nandyan? Sino na una? Hindi ko makita. Hindi ko makita. Yan, si Karen Ala. Karen, good morning. Please come in, Karen. Yes, rainy morning tabi sa imo, Direct Mar. Papanginutan ni Governor Noel Rosal ang third quarter meeting kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC full council meeting kaibaan mga local chief executive kan kada lokal na gobyerno at siya na alas 9 nin pagkaaga. Sa impormasyon kan inkargado kan aksimo na si Roderick Mendoza, sinabi ka ining ang bagong gobernador ang ma-preside o mamamayo ka na sa ating full council meeting ngunyan kung saan magpipili po naman dikti ang gabos sa mga alkalde o local chief executive kan kada munisipyo asin syudad kan probinsya nin Albay. Bilang pagpreparar iyan sa naglalaog na naman nin peryodo ning maraot na panahon anong ka ining pag-uran, pagpaha, uda pagyo. Sikun kay Mendoza, ang kautuban kan third quarter meeting na ini paghandaan kan gabos sa mga LGU ang pagtama naman kan mga bagyo sa probinsya sa mga masunod na bulan. Apwera kaiyan, biglalauman direkwa na dyan didiskupiron o tatauanin formal na estratehiya ang mga LGU na maging alerto sa mga siring kaining raot nin panahon. Karen, Yes, anong papanginot yan? Third quarter, ano yan? PDRRMC full council meeting. Ayun, full council meeting. Ang ma-preside mismo si Governor Noel Rosal bilang chairman ng PDRRMC. Roger on that. Ayan. So, expectedly, magiging presente ang mga alkalde. Roger on that. And actually, Direct Mar, sayang ka. Sabi tangani kaswapon sa report, puta na yaon di si DILG Secretary John Bitsimulya. Halaga dahil sa maraot na panahon, ay nanatagos magtigdi sa probinsya nin Albay. Ayun, pinuspon na, dahil na dinagos. Roger. Ayun, okay, sige. Yan ang report, Karen Ala. This is GB News. Thank you very much, Karen. Mga tugang, dagdag na itong mga istorya po yan. Hali po dyan sa Luwas. So mamaya po, mga tugang, alas 9 ng aga, may pagtiripon. Full council meeting for the third quarter kan PDRRMC. Panginoon mismo kan sa tuya pong gobernador. Maganda po ng istorya, lipat kita kay Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan sabay. Madiklom na, mauranon pa sa burnout. Burnout yan? Opo. Kasama ako pagali ko sa Santo Domingo mga quarter to 1. Iyo man, burnout. Hindi, mga alas 11, alas 12 po kayo dito, Sir Mar. Tapos kasubagong mga pasado, mga alas 12:30 na palsok man. Ang rito nagbalik tulos. Opo. Anyways, Sir Mar, good morning po, Giraray. Sa mga dugang kapang bareta, kantidad 27,200 pesos na pagtutugunan na siya po. Ang na-recover kan mga otoridad sa sarong lalaki, makalis na ikasa kan mga personahes ng Legazpi City Police Station. Ang sarong drug buy-bust operation ka nakalis na aldaw sa barangay 24 Rizal, Legazpi City. Sigun sa blood report na ipaluwas kan hepatura asin ipaghiras sa DC Venus, ang suspect na midbida na si alias Noli, konsideradong newly identified state-level individual, 26 anyos, warang agom, residente ini ka na barangay o sarong barangay sa Ginubatan asin temporaryong nag-i-star sa nasabing barangay digdi sa Legazpi. Ang operasyon ang itinasya sa pinagsarong puwersa
kan Legazpi City Police Station, Drug Enforcement Unit, asin ang PDEA Albay Provincial Office. Nakuha kay alias Noli ang kabilugan na 4 gramos din shabu na may kantidad na 27,200 pesos ang street price. Ana arestadong persona ana sa kustudiyang unian kan hepatura ipinarong sa magkakanigong medical asin doktor asin siya nahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Yan po, Sir Mar, ang mga dugang kapang informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCHCB News. Thank you very much, baby Angel. Mga tugang, yan po ang mga pangyayari pa sa pong palibot. And then duman po sa mga kababayan niya to, good morning sa mga listeners po natin nakaantabay sa 729 kHz sa mga radyo. Siyempre sa mga nakaantabay man sa DCGB News Online Facebook page, good morning kay amigo Lu Arthur Escobar, ay kay Doc Negrete dyan po sa Kamalig. Good morning, Doc. Ang chief kang MDRRMO dyan po sa Kamalig. At saka si Noriel Navigueras, takantabay. Sabi ni Sef G. Eriob, yaw na dito sa Manila, mauran. Lisa Martinez Daria, good morning po ngayon, Sir Mario de la Cruz. Beg Galang, good morning po. Maricho Caranza, Uyina Anak, good morning. Sabi ni Wena Andaya, good morning po, Sir Mar, maurano na pagkaaga. Ayan. Ning Hilig Magrasya, good morning po. Baha na. Saan po yan tabi, Ning? Good morning man kay Benji Dapogi. Sabi ni Benji Dapogi, pa-shout out man ngaya kay Manay Agnes Mapa, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capile Asejo, Cora Rialubit, and Ophelia Maravilla. And God is good all the time. Thank you. Yan. Sabi ni Militred, good morning sir. Joselito Sistina, oy sir, good morning. Good morning Sir Mar. Good morning Miko. Aloy lang kitang nagilingan na. Di na lang nakakapi. Zenica Musa Robrigado, good morning sir. Ayan po tabi mga kababayan natin. Mga well wishes ko po na pagkaaga. Good morning. Maratana po tabi. Yung sa Legazpi, yung face-to-face classes, mga tugang, kunyan. Suspendido. Base po duman sa ipinalawas na advisory kan City Disaster Risk Resilience. Sabi ni Mark Ostonal, morning ngayon po Sir Mar, naka-monitor po kami sa DCGB News sa Bitano, Ostonal family. Baan na din po Sir Mar sa part ng Bitano. Uy, may mga baan, may mga pagiriba. Pakalibot tabi. At saka sa mga kababayan ta, o yan, po tabi. Nag-abiso naman baga kasudma si Mayor Isam na lalo na sa mga mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council ngaya magkurunyan kita, magrilinig, tapos maging aktibado, tanganing ariglado kita. Marenaga ngaya Sir Mar, sabi ni Sir Noel. May dara ngayang kayak si VP. Serya kan dumanon niya, grabe nga ba, duman hanggang Sabado panguran man duman bagang Sir Mar. Tama ko sa abiso mo Sir Noel di. May pagka-weather man ka naman na diit. Di ba? Alright. Okay, di duman po sa mga kababayan niya to, mga tugang, aramon to po ang mga headlines kunyan po na pagkaaga para po duman sa mga kababayan niya to nagantabay. Tangani pong maintindihan ta mga pangyayari po sa tuya pong kapalibutan sa Pilipinas. Yan yung National Disaster Risk Management Council naka-red alert po sa Bagyong Krising. Mantang 44 airport ipinararan po sa heightened alert dahil sa Bagyong Krising. Office of Civil Defense nangapudan sa publiko na maging handa sa mga posibleng epekto ng Bagyong Krising. DILG, nagad ka ba nga sa mga LGUs na patawan ng penalidad ang mga prank caller sa 911. Nagpasar ngaya ki ordinansa. Comelec, pipagkomento ka Malacanang may kinaraman sa propestong lay na nagpapalawig sa termino kang barangay asin SK officials. Legal counsel ni Atong Ang inimbelto man sa mga nawawarang mga parabulang sigon sa whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy.
Mga ensya ng gobyerno sinugo na ni PBBM na umaksyon sa mga magiging biktima kang bagyong Krising. Landslide as pagba na rehistro sa Cebu dahil sa bagat as bagyong Krising sigon sa NDRRMC. Bagay pati nga ni sa Arroy Masbate na iling ko mga tugang sa mga posting ninda matinding baha duman. Mga parawamasin para sira pipaganda kan Department of Agriculture sa posibleng epekto kang bagyong Krising. Malacanang daipang nare-receiving formal na komunikasyon para ipaaresto ang mga parehong akusado ni dating Presidente Rodrigo Duterte. DPWH and LGU babiyo ng parsa para sa mga tinampo na pasiring sa eskwelahan sigon sa DepEd. DNR nag-abiso sa mga LGUs na ibase daw sa siyensya ang pagresolbir sa baha. Yan po tabi ang mga mainit na headline ngunyan po na pagka-morning para po duman sa mga kababayan ta. Sabi ni Bing Buenboros, good morning ya Papa Mar. Good morning Bing, good morning, ingat ka mo dyan. Ayan, si Gerald Aranya, morning ya sir. And Mustafa Subiyahe mo from Santo Domingo. Mauran-uran migo. Madiklong pati, ta brown out naman sa muya. Si Wenandaya, good morning ya Sir Mar. Pangyayaran ko niyang pulugod at makusugon ng oran digdi sa mo. Ayan, pangyari. Adi, yun talaga. Pero maaali man sana yan. Mga 2 to 3 hours yan kung mga thunderstorm yan. Alright, mga tugang, i-try ta mag-connect mga tugang sa Pag-asa. Balon ta po kung ano, kung maki-istorya kita duman, makihanap kita kiko niyan. Sabi ni Mark Andy Marbella, good morning ngayon po Sir Mark, kami pirmi ready kaswapon, nagsurisirip kami sa mga kanal, baad may barado, thanks, yan, salamat abi. Amigo, kamu na ang tunay talaga. Alright, balon ta pang Pag-asa, tibad lamang may makauron kitang makakunik tulos kita, tangani na masabutan ta na kung ano po ang kamugtakan ngunyang kang panungain na po si Krising, ha? Tayan man ang pigaralat ka mga kababayan niya to ngunyang po na pagkamoning. Yan, ringing ang Pag-asa para po duman sa mga kababayan natin. Baka may nag-report pa. Yan, ayan. Hello Pag-asa. Yes po, sir. Ay, Sir Melvin. Si Mar po ini sa DCGB. Pagad po kami ng latest na kamugtagan kang panahon. Partikular kang bagyong Krising tabi. On air na po tabi kita, Sir Melvin. Go ahead po tabi. Just marhay na pagkaga po sa imo, Sir Mar, sa mga taga-DCGB, as in sa gabos na taga-pakinig as in taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Hulyo 18, 2025, saldaw ning Biyernes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Krising ay lumakas na ito bilang isang tropical storm kaninang alas 2 ng madaling araw habang ito po ay patungo sa may bahagi po ng norte kang Luzon. As in kasubagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang tropical storm na si Krising, pigakalkulong na sa distansyang 325 kilometers sirangang kang Tugigaraw City, Cagayan, o nasa coordinates na 17.2 degrees north, 124.8 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour. Alam niyo sa sentro, asin pagbugsukang paros na abot sa 80 km per hour. Mantang naghihirap man po hindi pasiling sa Norte Solnupan sa rikas na 20 km per hour. Mantang nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Kabikulan sa probinsya kang Camarines Norte, sa Catanduanes, asin sa northern portion of Camarines Sur, sa Caramoran, Garchit, Torena, Lagonoy, San Jose, Presentacion, Tinambak, Tiroma, asin sa Goa. Mantang ang tropical storm na si Krising ay inaasahan po na mari po magtama sa kadagaan po kang Cagayan or Babayan Island o atya na pagkahapon sundo po pagkabanggi. Habang at pagkatapos po nito ay tatawid po ito sa may bahagi ng extreme northern Luzon
at ito po ay inaasahan na pwedeng mag-exit po sa PAR bukas po ng pagkahapon. Mantang si Christine ay mag-continue ang sa iyang pagkusog asin pwedeng maabot ang severe tropical storm na kategory bukas po ng pagkahaga hanggang sa bukas po ng pagkahapon. Mantang southwest monsoon o kabagat naman po ang nagka-apekto sa sulnupan parte kang central as in southern Luzon, kasulnupan as in central section of Visayas and Mindanao. Mantang digdig sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat, pagdagulgol, dulot po ng tropical storm na si Christine. Ang paros ay moderado sagkod sa mukusog, nahalis sa sursulnupan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderado sundo sa maalon. Temperatura tigila umampoon 25 sagkod 29 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:27 ng pagkaaga. Kasi masulnop at yan na alas 6:15 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:36 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohela reporting live Halidigdi sa DOS, Pag-asa, Liga. Hello, Sir Melvin. Yes po, Sir Apa, Mark. harayo man sa tuya na so bagyo adi, naging tropical storm na pati palan si Krising. Now, ano ang magiging epekto kayan digdi sa tuya sa Bicol region, particularly sa mga pag-uran? Opo, sir, sa nganyan po, yung trap o yung extension po nitong tropical storm na si Krising ay nakaka-apekto entirely sa Bicol region. Yung outer ring bands niya po ay nakakabot po dito po sa may Bicol region na nagdadala po ng mapangonoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran natin pagkikilat pagdagulgol. Kaya sa ganyan po, nag-result po ito ng moderate hanggang paminsan to occasionally heavy rain. At sa ganyan po, ang albay po ay naka-yellow warning system po o kaya yung tinatawag na, ang epekto po nito is possible flooding in low-lying areas. Naka-landslide din po doon sa mga steep areas po. Ayun. So, maging alerto na sa natabi ani Sir Melvin. Opo, sir. Sa ngayon po maging alerto kita kasi po medyo makusog po yung dinarampag lang po. Hindi po sa Legazpi kasubago pong madaling araw po ang po kang alas 2 hanggang kasubago ang alas 5 po ng pagkaaga. Ngayon, yun din yung isang muya. Medyo nagro-lang ko managad sa tubig. Okay. Ayan. Yes, po, sir. Sir Melvin, salamatan po tabi. Mabuhay ka mo sa Pag-asa. Ingat-ingat po tabi. God bless. Salamat din po, Sir Mal. Welcome and God bless. Bangatugang Po kayo. Sir Melvin Almoela ng Pag-asa DOST Regional Forecasting Center para po sa pinaka-latest na sitwasyon po kan Bagyong Krising. O di lumayo na. Kaya lang naging nagkusog. So sana man dahil po kung dahil madiskwido duman po sa aagian po kay ni na bagyo. Tropical storm na siya, from tropical depression naging tropical storm na. Mga tugang niyan po na 5 o'clock, as of 4 o'clock. Okay? So nagkusog into a tropical storm, mantang nagrarani mga tugang duman sa Northern Luzon. So kasubago na pagkaaga nasa 335 kilometer east of Itchagi, Isabela, or 325 kilometer east of Tugigaraw, Cagayan City, Cagayan. So mga nagpa-plotting po tabi, 17.2 degree north, 124.8 degree east ang sa iya po na coordinates. And ang intensity o kusog, may maximum sustained winds na 65 km per hour, harani po sa sentro, as in may biglaan na pagkusog o gustiness sagod sa 80 km per hora. And may central pressure na 996 HPA. Naghiro po north to westward sa rikas na 20 km per hour. Nagkurukas-kas kiniit from 15, di ba? So dahil po dyan, mga tugang, may mga lugar na ipinairanon po sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1
Digdi po sa nahiling nga to, mga tugang, ang digdi sa Bicol, Cam Norte, then Catanduanes, and northeastern portion kang Camarines Sur. Iyan. So, iyo po yan sa tuyang ano. Tapos, iyan may mga pagdarang pag-uuran, kaya hindi po sa Albay, pipag-abisuhan po kita na maging marikmat lalo sa mga nasa harababang mga lugar, tangani po na maiwasan ta na magyagawa ng problema. Iya po. So, pag lalo sa mga nasa gilid man kan mga land slide prone areas, ang mga dalistis ng bundok, o kaya naman mga tugang sa mga nasa gilid po kan salog. Baka biglang magbaha, marin na po itong pasiguro kita. Okay? Duman sa mga kababayan po niya to, iyan ang mga paabot na balita. Ngayon, Papa Mar, maray na aga po, shout out man tabi, nakamonitor na tabi sa morning hirit, dyan po sa Bakakay, sabi ni Joel Bilardo Barameda. Ayan. Di para aurora ng mga vloggers. Iyo, patabi, magano na lang, magdangog sa mga abiso, mga tugang kan sa indong mga opisyales, tangani po na dahil magkaigwanin, pagkarilibong, maglaom sana, duman sa mga anunsyo, mga tugang ka, mga legitimate na mga, social media platforms. Ayan. Sabi ni Jeffrey Almario, good morning, Papa Mar, from Anislag, Daraga Albay, may pasok po ba sa mga estudyante ngayon? Ang igwa lang ako digding information, tabi Jeffrey, yung sa Ligaspi, no? Yung face-to-face classes, sinuspindi po ninda. Pero sa ibang mga lugar, di pa po kitang nakukuha na impormasyon, no? Sabi ng Evelyn Ustunal, good morning, yes sir. Still mauran pa po. Rolly Alvarado, good morning. Watching and listening from Pasay City. Si Grace Grino, Grace Gianilo, good morning po nga, Sir Mar. And si Florilyn Laguno Adana, good day, pabati po ng happy birthday. Si Mervy Magala, Campurokdos Kulyat Daraga, thank you. May that my eskwela tabi o wala, asko lang po. Yan. Kung taga Ligaspi ka, isuspendido po sa face-to-face classes sa Ligaspi. In some other areas, ibang mga munisipyo, dahil tapo po aram, dahil pa sindang abisong pigpaabot sa tuya. Okay? Fay Baliwa, Sergio, Sir Mar, good morning po. Bati kami din sa Upper Bunga, Bakakay, Albay, naka-morning hirit po tabi. Candy Divine Grace, may pasok po, Daraga. Wala po tabi, Ma'am Grace, kaming nakuha ng Teka, tingnan natin, baka may information. Sino bang nandyan? Si Joshua? Yan, Joshua James Bino. Mga tuga, ang lalaking pasiguro pirmi, sigurado ko andara ka ng ilmit, dua. Nakaduang kaputi man. Yan. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Kumusta? Good morning sa mga parantabay. Sa Daraga, Hanapot ka mga tao dyan sa Daraga. May pasok ba? by paki-latest na ito ko palawas na anunsyo, ang latest post ninda, kasubanggi pa. Yung kasubanggi, saan Ang yung post Sol? ninda kasubanggi, Lifting. of suspension. Yan suali yan duman sa abiso ni Governor Noel Rosal. Kasuod baga, based on the latest kasuod na hapon, improving sa weather. Kailan mo niya na aga, different situation, dahil arog digdi sa Ligaspi, nakamonitor sindanin, nag-red warning, saka nag-orange warning. Nangon digdi sa Albay, Birlog na Albay, sabi ni Melvin Kasabako, yellow warning kita. So, yung may posibilidad na mag-flooding, most especially sa mga low-lying areas. Okay, pero so far, Sir Mar, nag-aabang man kita, dahil pakitiga palawas na suspension. Kaya sa Daraga Albay, epektibo pa. So, lifting, kasubanggi. Sabi, may klase sinda. Ibig sabihin, may klase sa Daraga. Klase sinda. Hanggat daining bago na pigpaluwas ang MDRRMC o ang Municipal Disaster Risk Management Office headed by Ma'am Bing Dineros. Di kitang maginibo ko di mag-eskwela.
Oo. Jesus, sorry. Dito sa nang oran-oran yan. Ay. Aha. Kaya so far sa talaga Sir Mar, dahil paki-anunsyo nin class suspension as of now. Yan. So Okay. anyway, sabi Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong pareta, paghahalat ang Municipal Agricultural Services Office kaya maso Siringman ang barangay kan Tabon-Tabon, Daraga Albay na may mag-claim o kaya baka may gustong mag-adapt ni na mga ayam, particular na itong mga nagkadarakot mantalo Sir Mar sa Hausan Village kan barangay Tabon-Tabon, Daraga Albay kan nakaagi nga aldaw. Ini matapos na nila na magkondusir ni na Operation Silo ang mga miyembros kan Municipal Agricultural Services Office tuman sa naunang bita na lugar dahil sa reklamo kan mga residentes na ang mga balaw-bagaw na mga ayam i-atake at sinigiradan ang mga ataman na mga kambing. Tulungal daw na nagtinir o matinir sa temporary dog shelter itong mga nagkadarakop na mga ayam as in baka may gustong mag-claim na mga tagsadiri. Ang impormasyon ni Madam Melgi Matosinos, ang Municipal Agriculturist na Daraga Albay, ang initial niyang impormasyon, 1,000 pesos per day ang babayadan na tubos na may sarili sa saindang mga ayam tabi Sir Mar. Babayad sinda sa barangay kat Tabon-Tabon. Ang patakaran pa lang dyan, kung sa'yo nadakop sa mga ayam, naman man siyempre mabayad sa tagsadiri kung sa'yo na i-claim. Ayun, may kunya na. 1,000 Per day. per day. Aha. Ay, iba mo. May ordinansa sila dyan? Ay, yun da, Sir Mar, ang lay tabi, Sir Mar, dyan sa Daraga Albay. Apos, ang kwarta na kumbaga binayad dyan, nag-claim, pagmalog na yan da sa pundokan barangay. Ayun. Halimbawa, bagang nakabuhi so ayaw mo. Aha. Nadakop. Aha. Obligado kang tubuson ito. Ninsang ribo. Kung nasa konsensya mo na tubuson pa so ayaw mong binuhian mo. Ya, kung dahil mo baga tubuson, sige ang patakang metro. Kung dahil tabi yan, Sir Martin, ay magtubos o kung dahil kay may mag-adapt, ita-transfer iyan duman sa Provincial Dog Pound sa Malinaw, Albay. Pirang aldaw? 3 days. 3 days. Aha. Ayun, aha. After, kaya habang nasa temporary dog shelter tayo na dyan sa Sitio Tubtubon, San Ramon, Candaraga, duman, tigataman, tigpapakaon, tigpapahog, Iyo. kan nga naka-duty hali sa Municipal Agricultural Services Office. O garing, pag dahil kinag-claim o dahil kinag-adapt, na-transfer na yung Sir Mar duman sa Provincial Dog Pound. Iyo. Kaya, so gustong mag-claim, mag-pasyar na sana sa barangay, o kaya so gusto man tabi, Sir Mar, mag-adapt sa barangay o kaya sa Municipal Agricultural Services Office dyan sa new Municipal Hall Building kan Daraga Albay kung kaya yaon man giraray na may pit na pangapodan ni Madam Melgi Matosinos sa gabos na may mga atama na hayop, partikular na ikos asin ayam na maging responsableng mga paraataman kaya pagparapabayaan na makabuhi tabi Sir Mar sa luwas tanganin ng iwas sa peligro dahil takon na kakausanin aksidente, kahirak man dyan ayam, kahirak man dyan mga naa-aksidente. Ayan tabi Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya, halibigi sa lawas, Josh Pabinaw, SGP. Thank you very much. So, wala pa po talaga kaming nakukuha ang ibang mga impormasyones. So, si Mayor Isam, nag-post man naman sa iya pong Facebook account. Nasabi niya, wala po ning klase sa Legazpi City. Dalam po sa rainfall advisory gikan sa DOST Pag-asa, nagdeklara po kita ng suspension of classes in all levels, both public and private sa enterong syudad. Lawang po pa sa indong kaligtasan, ingat po kita gabos. O yan po sa Legazpi yan ha. So sa ibang mga munisipyo, yan po ang pigsisikapan ka mga pag-iribatan na makuha.
ansay na po ng mga abiso man, mga advisory tangani na makatabang kitang makapag-diseminar sa mas madali mga tugang na ano yan, na paagi sa paagi kang broadcast para ano ni magiyahan sa mga kababayan niyato mga tugang. So dakol na mga lugar ang mga nagka-problema din o diyan po sa Viga mga tugang, gabos ngayon na Tinampo, Viga to San Miguel, passable gabos nga Papamar. Yan po, traffic advisory mo yan po na pagkagad yan po sa nasambit pong lugar. Okay? O bueno, mga tugang duman po sa mga kababayan niya to, padagos lang ang pag-monitor and ang masunod pong bulletin kay itong binasa Takasubago na update kapag sa pinagpaabot mo ni Sir Melvin Almuela na nagkusog naging sarong tropical storm na so tropical depression cruising mamaya pong 8 o'clock ng morning mamaya ang sandang bago naman na mga sitwasyon kung ano na pong nangyari basta digdi po sa tuya sa Bicol region ang may may warning signal number 1 Cam Norte, Cam Sur at saka Catanduanes po tabi. Okay? Dito sa Tuya, asin sa iba pang probinsya kang ano yan Bicol pasin di sa eastern side wala po tabi. Dahil po kitang warning signal. Okay? Kaya ang nakaapekto sa Tuya mga pag-uuran kaya sa mga local government units may kanya-kanya po yan ng mga discretion man para magsuspender kang klase if it is deemed necessary. Kung baga nahiling po ng delikado, ay di, ano yan, tadig di bagain ako ni Mayor Isam, kasuod ba sa entrevista, na ngaya, ang ligas, piaram naman sa ngaya na, perming baha. Kaya paabim, nakabantay talaga sinda. Magaya na, sindang, ano yan sindang rain gauges, may monitoring station po sinda na nagsusukol kung anong klaseng warning, red, orange, yellow sa kada lugar. Di kasubagong tulong stations po ito na gabos naglangkaw, no? And yan po na monitor ng kapag-asa na ngaya kita ning pag orange kasubago. Nag-red nga ni sa Legazpi sa may sarong parting station po ninda. Pero sa kabuuan, an Albay, mga tugang sabi nga pag-asa nasa yellow warning kita. Sa rainfall. Kaya may mga posibilidad na magbaha sa mga nasa babang mga lugar. Kaya pasiguro nasa na po kita tabi. Kung sa mga lugar dahil mga anunsyo, mga magurang kita na po an magatid-atid kung papalagod na sa mga akita sa face to face baka kung along the way may babalyo na salog o ay dito na po garo pagpa-eskwela ako pa-excuse ta sa naan di ba dipisil na mabugdak po sa piligruman alright naman po sa mga kababayan dahil ngunyan po sabi nga ni kaya ni Nutrition Month ang July mga tugang magpasiguro kita dahil sabi nga ni Kayan ang satuyang mga pinagkakaon may impact sa satuya pong salud sa tuyang komunidad sa tuyang environment diba? So tawad pasadaan na nagkapira pong mga tips para magkaroon tayo ng healthy life dugaan tayo ng istorya sino bang nandiyan sa atin si Pading Jomar Bien diyan po sa First District. Nasa linya. Padi, good morning, Padi. Plus kami, Padi. Salamat, Padi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sabi ni John, may mantika pa? May ano da? Kung may mantika pa da. Gara sa rokdog. Kung may rokdog pa nga, so adobo sa asin. Nakipista man sa nako kirmano. Iyo baga. Pero matindi ang nakadali ka na kan white label. Naubos ko na sa kolor may green, ano ba daw ang ibang kolor na dahil ko na tanang ka? May green, may blue, may red, may black, may white. May blonde. May blonde pa de. Iyo. Tapos may white. Yan. Iyo na, gabos na. Iyo Uy, kumusta dyan sa Tuya sa First District? Nag-brown out man dyan sa Ilocos Bago?
Dae daw, dae. Di kaya bagang brown note, di. Ano ini? Normal. Localized, proportion. Ayun, no. Kasubag ko pag-ali ko sa Santo Domingo bago mag-alauna. Brown out sa mo eh. No, sa Santa Misericordia gayon itong ano ina, feeder. Iyo, pero dahil manggaruta, pag-agi kong lidong, igwa ang lidong eh. Nakakonekta yan sa feeder 1 ang lidong. Baka diyan lang ay localized man sa problema duman sa sige. Santo Domingo. Oo, okay, sige. Yeah. Oo. Wala man pa ding nag-issue ng suspension as of this time, digdi sa First District and Albay, Mhm. sa pigi butang monitor compared yan sa syudad ng Legazpi Yes. na pig suspendir. Bako man mauran digdi, malumlum sana. Hindi ka subago sa imo paggali mo sa Santo Domingo, pero digdi sa may partikan malilipot tabako, wala malumlumon lang. Mauran, kasubag Pero- pag-ali ko sa Samuya. Mauran, makusuga oran duman eh. Nagganas nga, nagamit kong Ligaspi, nagluya. Kaya lang, pagkataod-taod, ang mga after 30 minutes ko digdi na nagta-type na ako, puminait na sa oran digdi. Iya, digdi. Marayray ang panahon digdi, malumlum sana, pero wala man na oran. Mhm. Pero nagaan siya sa uran. Aha. Day ka pwede nga mamotor ka day kang balo na kapote. Baka abotang ka kung saan na parte. Paring maar las-lasan liog kan sarong aki. Matapos na tamaan kan ilise kan bangka. Naku. Marisa na nga ni ta buhay suaki. Mhm. Nangyari ang insidente kasuod mang udto sa barangay Sagurong sa Tabaco City duman sa Islacan San Miguel, Paringmar. Sa impormasyon na nako akan DCGB News sa City Disaster Risk Reduction Management Office, nagluluwas na nakareceive sinda nin information na naghahagad nin akudir dahilan hali duman sa Islacan San Miguel, partikularmente duman sa lying-in clinic, nagapod na may accidental fall from motorized boat engine room. Mhm. Na ang biktima, sarong 10 anyos na aki na tagadigdi sa sentro kan syudad kan Tabaco. Nagsasabay-sabay kayo din sa Demarama kung napano, nagsabay-sabay, nakaantos duman. Day minako sa background ko nga tatayaon siya duman sa bangka sa barangay Sagurong kan Tabaco City sa isla. Aksidente mag-aalas 12 an mag-aalauna na ang hapon kan aksidente na mahulog ini sa duman siya sa likod na parte kang bangka pare. Mhm. Duman sa port na sa dahil bako man sa katawang kandagat. Tuminama doon mo binagsak naman sa may ilis eh. Sinakob ng gadsuliog kanaki. Mhm. Inaragapan man pinagtawan ng first aid duman sa isla. Dangan nag-apod na nin ako dir dahil ta dadarahon digdi sa sentro kan syudad kan Tabaco sa ospital. Nagresponde ang CDR Remo sinabat ang bangka kay ni digdi na sa may pier kan syudad kan Tabaco asin tinawan man giraray na nin first aid kan mga personahes kan CDR Remo dangan dinara sa Siga District Hospital. Sa informasyon na nako kan DCGB News, ligtas man ang biktima pero nagsupir ning gulp dakula talagang tama Mhm. sa liog kausakan ilisikan bangka. Aha. Ibinalyo sa ngunyan sa private na hospital ang biktima para dumana magparahay. So, yan, padi ang mga informasyon nalidig sa siyudad kan Tabaco, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Pading Jomar. Iyan, dyan po sa UWAS, may post si, ano yan, may post si Mayor Jan Trinidad, ha? Masiguro dahil ng mga estudyante and general public, classes and all levels, both public and private, are suspended today. Yan, okay? Si Joshua James Bino nasa linya. Joshua, mayroon na ba sa daraga? May iguana, Sir Mar. Okay. 2 minutes ago, Aha. walang pasok
Walang pasok. Dahil sa pigkikitang pagkusog ng oran sa mga masunod na oras, suspendido na po ang klase sa ubos na level nga ng Aldao, Hulyo 18, 2025 as of 6 a.m. Mientras mantenido po ang laog sa mga opisina de gobyerno. Piringat po, tabi kita. Yan. Classes in all levels ni Joshua, no? Daraga area. Oh, nawala. Nawala si Joshua. No? Ayan, guide. Klase ini Sir Mar sa ubos na level. Ayun. Aha. All levels ini as posted sa official social media page ni Mayor Victor Terete. Okay. Yan. Sige. Very good. Sabi, Sir Mar, presko yan, 2 minutes ago pa lang posted ng alkalde ka Daraga Albay. Kaya sa Daraga, all levels, wala na tabi Sir Mar na klase. Alright. Alright? That's what we know. Thank you very much, Joshua. Bueno, naganda ng istorya ang mga tugang si... Ay, wala na. Mamaya na, alas 6 na. Ano? Para na kita. Ha? Para ano? Anong advice, John? Ayan na nakaisan ba? Ngunyan yan o dyan alas 6? At yan, ngunyan? At yan? Ay, maipit kita, no? Direk Mar? Yes, guide. May suspension giraray. Sain? Binalik sa suspension. Kamalig. Sa Kamalig. Ayan, sa Yan, Kamalig. Uwas. Kamalig yan uwas din. Yan, okay, sige. Sama na ko. Okay, Kamalig yan uwas. Suspended man po tabi. Ha? Ang klase. So, Daraga, suspended. Saka Legazpi City, suspended po tabi. Okay? Alright, mga tugang. Ma-post lang po muna kami. Ninagapi ng minuto and then pagbalik mi. Asto pong mga bareta. Alas 6, GB News Express. Tawad lang po. So, balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras na to alas 6:02 ng pagkaaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang maray na aga po tabi sa Indoga Boss. Ganyan po aldawnin Biyernes, petsa 18 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini po ang GB News Express. Enot sa headlines ito yung dakulang mga baleta sa lado lokal. Albay Governor Noel Rosal nagpaluwas ng direktiba sa Gabos na Disaster Risk Reduction and Management Council naman tiniron ang pagiging alerto tanganing makalikay sa posibleng danyos kan maraot na panahon. PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. nagpaluwas ng direktiba sa mga kasurog CAPS na maging epektibo sa koordinasyon sa panahon ng emerhensya o kalamidad. Sa lado nasyonal, NDRRMC naka-red alert sa bagyong Krising. COMELEC, pipagkomento ka Malacanang may kinaraman sa propestong ley na nagkapalawig sa termino kan barangay as in SK officials. Sa ibang nasyon, sarong shopping center sa Iraq, kinaonin dakulang kalayo, 60 katao ang pigtutubudan na nagadan. Business News, Department of Finance, piglinaw ang issue sa 20% tax deposit, mantang sa lado nin Saludo Health News, pagmanihar sa gout, kinagaipuan ng kaaraman na sintamang giya sigon sa tuyang mga health experts. Ngunyan sa detalles po kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal, nagpalas ng direktiba si Albay Governor Noel Rosal sa Gabos na Municipal, City as in Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council naman tiniron ang pagiging alerto as in immobilize ang mga resources na kinakaipuan dahil ang kampatakot kan maraot na panahon. Sa PDRRMC Apsimo Advisory 2025-11, sinabi ni Gobernador Rosal na dapat magpreparar asin makipagkoordinar sa mga residentes para makalikay sa posibleng danyos dahil ang kamaraot na panahon asin inahan
advance southwest monsoon o habagat. Pigabisuan man ng publiko na likayan ang pagbiyahe, lalo na sa flood-prone roads o harani sa riverbanks asin pagbalyo sa mga salog mantang mantiniron ang pagiging alerto asin magmonitor sa abiso na pigpaluwas kang pag-asa asin mga local authorities. Sa ibang bareta, nagtaon ng direktiba si PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. sa gabos na miyembros kan kapulisan sa riyon na maging epektibo sa koordinasyon sa oras kan kalamidad o emerhensya. Sigong kay RD Babagay, kamahutan kay nina masunod ang bagong polisiya kang PNP na 5-minute maximum response time sa gabos na ka-emergency as in distress calls. Sinugo man kan opisyal ang kada police units or stations na magbaba sa ground asin gamiton ni Maray ang patrol vehicle susugman sa kasuguan ni PNP Chief Nicolas Torre III para mapakusog pa ang presensya kan pulisya sa mga komunidad. Sinabi ni RD Babagay na importanteng mamatian ang presensya kan pulis sa kada komunidad bilang panlaban sa krimen asin pagresponde sa mga emerhensya. Not only for efficiency, but also for integrity and dignity. Let us build a police force that is not only effective but worthy of public confidence and trust. The Kasurug Cup shall sustain and adhere to the basic of policing as mandated by our Chief PNP. Si PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Mientras tanto, pwedeng magmulta nin 500,000 pesos ang mga government agencies and private institutions na day mag-ako kan Philippine Identification System o PhilSys ID sa indang transaksyon. Sa phone interview kan DCGB News kay Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, sayang sinabi na nagpaluwas ang Department of the Interior and Local Government o DILG asin Bangko Sentral ng Pilipinas nin memorandum na minasugo sa gabos na opisina na ako na national ID maski ang paper o PVC form para sa gabos na government financial asin iba pang transaksyon. Dagdag pa niya na institusyon na nagpapadagos na mag-reject o magsayuma sa ID na then invalid justification mampang sa iba pang penalidad. Sa dagdag niyatong bareta ng salado lokal, Partner Al Romario nasa linya. Partner Al, good morning. Nagpo ay dahil sa tubig ulan sa mga bararadong kanal. Sa Legazpi, may existidong Executive Order number 1 si Mayor Ismael alagad ang ibang barangay dahil man ginibong aksyon mientras maray ang panahon nag-asa sa naman sa task force na binilog ng syudad. Kaya ngunya na nagpunang bumagsak ang nakusog na oran kadakol na mga sign na kanal sa mga barangay ang nagsurukay na dahil ang bararado. Dahil yan sa mga basura, mga daga, basod na nakakabara sa line kanal. Ang ibang parte kan tinampong niyan, turo pa'y tulos ang tubig oran. Alarmario, DCGB. GB Barata, alas 6. Dagdagan ta po ang bareta, alis na luwas. Nasa linya man si Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in. Sa pagbalik bilang mayor kan ginubatan ni Mayor Gemma Anong Hoko nagbabalik man ang Longganisa Festival. Basado sa alkalde ang festival na ini, iyo ang pagbuhay sa mayaman na kultura asin tradisyon kan ginubatan asin ini, ipigatang in honra sa mahal na patron, Our Lady of Assumption. Ang selebrasyon mapo na Agosto 1, sundo Agosto 15, kung sa base sa order of program o Agosto 1, sundo Agosto 15, nakalatag ang agri-fair harani sa social hall, may job fair, cultural night, kulinaria, mutya ng ginubatan, pageant night, fireworks display asin kadakol pang iba. Naglalao man lokal na gobyerno na magiging maugma, makulor asin maging normal, perme ang panahon para mamatian ang espiritu kan Longganisa Festival Activity mantang pag-abot kan Agosto 14 asin 15, yuan mayor na kapiestahan kan banwaan kan ginubatan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, mga tugang Jim.
Mientras tanto, nasa linya naman si Baby Angel Mostaza sa mga Bareta Pasalado Lokal. Angel, please come in. Dai magduwa-duwa na magsumitir ng mga resolusyon at proposal sa mga lokal na opisyal. Ini ang naging pagdarumdum at pangapuda ni Department of Public Works and Highways 2nd District Engineer Warren Azotea sa mga ilihidong opisyal sa distrito, partikular na ang mga kapitan sa pagsasabing nasa kamot ng mga opisyal ang pagkakaigwanin man iba-ibang edipisyo as in estruktura sa indang lugar. Ipinaluwanag ni Azotea na sa kada best na masumitir na proposal as in resolusyon, i-endorso ini sa indahan mga lokal na gobyerno asin sa kamaninda isusumitin sa indang sentral na opisina para sa pag-aprobara. Sinabi ni Azotea na may mga proseso pa na dapat sunodon para ma-aprobaran ini, alagad siniguro niya na mapupunduhan ini lalo na ang mga kaibahan sa priority projects. In kaso man may mga kaputan manangod sa infrastruktura, ipaabot ini sa indang opisina sa DPWH 2nd District Engineering Office. Mga dagdag na bareta, Inro Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga baretang lokal, Joshua James Vino nasa linya man. Joshua, please come in. Amay pa nagpuuna na preparasyon kang Daraga Municipal Engineering Office sa pamayo ni Municipal Engineer Phil Montaliana na magkondusir ng mga diklaging ng mga kanal, lalong-lalo na digdi sa may sadit na salog sa parte ka na barangay market site Daraga Albay na naminsahan pagbarado ng mga basura. Iyo ang minakausanin pag-apaw ng tubig ba pasiring sa may parte kan barangay Maroroy asin minaabot man ini sa sentro kan na Daraga Albay kan mga tumalalikod pang aldaw nagpuuna na diklaging sa mga drainage partikular na sa nabanggit niya tong lugar ang mga personahes kan Municipal Engineering Office alagad susugsan na reparo ni Engineer Montaliana kada beses nagkaigwanin na makusog na pag-uuran talagang minaapawan na tubig sa salog na sadit dyan sa may parte kan barangay market site. Kung kaya siguro na sa iya, yun na pigmaman kunral ninda na dapat perpermi magkaigwa ni na diklagin sa ng malikayan ang pag-apaw ni na tubig pasiring sa sentro kan Daraga Albay. Mayormente nagkakausanin na pagkabara asin iyo nagpapakasurulat na mga basura kung kaya yaon man ang pangapudan kan Municipal Engineering Office pamayo ni Engineer Fiel Montaliana na maging responsable man sa pagtarapok ni na mga basura ay pagpabayan na makaarabot ang mga ini sa mga kanal, salog asin na iba pa tangan tayo magkausanin pagkabara asin pag-apaw ng tubig baha. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Dagdagan tang baretang lokal, nasa linya man si Pading Jomar Bien. Padi, please come in. Naghahagad ni mga panibagong negosasyon ang tulong mga pribadong daga na pinag-aarkila kan lokal na gobyerno kan Tabaco kasabay kan pagsalida kan administrasyon hali kay dating alkalde now Congresswoman Teresa Lagman pasiring kay Mayor Ray Bragais. Sa impormasyon na nako kan DCGB News an tulong pigarkilang mga pribadong dagang ini kan lokal na gobyerno iyo an terminal pick-up point digdi sa Kataning Masanakan City Hall ang tambakan kan tricycle sa Barangay Kinale asin an nabubuktakan kan parada sa may merkado publiko nga kasabay ang pinaggigibuhan kan night market. Nagluluwas na ang mga may sadiri kang naunang bita na daga iyo ang naghahagad nin kadagdagan na arkila para makapagpadagos kan operasyon ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa paggamit kan sa indang mga pribadong lugar. Basado sa impormasyon na nako kan DCGB News, duwa sa mga ini iyo ang nakaulay na kan lokal na gobyerno kan Tabaco samantalang ang Saro iyo ang nakatala ang pasarang pag-urulayan kung ipagpapadagos pa o makagat ang lokal na gobyerno sa masalangkaw na arkila sa naunang bita na propriedad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Jomar, mga tugang.
Yan po ang primero rangkada ka mga bareta niya to sa GB News Express. Mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, makalis lamang po kayo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, nasa red alert status na National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Epektibo kaso udmang udto gikan sa blue alert inanunsyo kan NDRRMC ang red alert status sa paagi kan Memorandum Number 170 Series of 2025. Ipinag-orden kan NDRRMC sa mga nakadesignar na duty officer ka mga concerned agencies na mag-report sa NDRRMC kay bana ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police asin Philippine Coast Guard. Sigon sa pag-asa na kay taas ang signal number 1 sa southern portion kan Batanes asin iba pang lugar kasarabay an Cam Norte, Cam Sur asin Catanduanes. Nangapuna na siya nagpagiramdom ang Office of Civil Defense o OCD sa publiko asin maging sa mga lokal na gobyerno na mantiniron na alerto asin handa sa mga posibleng magiging epekto kan bagyong Krising sa nasyon. Posibleng mas mapakusog pa ang bagyo ang habagat na yuman ang magdadaranin makusog na paguran sa dakulang parte kan nasyon. Sigong kay OCD Officer in Charge asin Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na dapat tawanin halaga ang pagdangog sa mga abiso ka mga otoridad. Nagpaluwas man siya ng abiso sa mga lokal na gobyerno na ataban ang pag-aktibar sa sendang disaster response plans asin tulos man na magpreposition ni mga relief goods para sa sendang nasasakupan. Mientras na nagpagiramduman si Alejandro sa mga residente nga nag-i-star sa flood-prone areas na magpreparar na tulos ni mga go bags asin magsunod sa mga evacuation orders para masiguro ang kanya-kanyang kaligtasan.
Dagdagan taan iba pa niya itong bareta sa lado nasyonal. Initaas kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang heightened alert sa 44 aeroperto sa bilog na nasyon kasudma dahil sa patakot kang bagyong Krising. Sigun sa CAAP, sinugo na ang mga airport officials na iaktibar tulos ang sa indang emergency plans asin makipag-koordinar sa mga local disaster risk reduction and management council airline operators asin iba pang airport partner para masiguro na ligtas sa mga pasahero asin handa ang mga aeroporto sa anuman na posibleng delay. Sinabi man kang CAAP na naganda naman ang mga aeroporto sa Legazpi City, Nagabirak asin Masbate dahil sa piglalauman na epekto kang Krising sa Bicol Region. Pinararuman na nagkapirang lugar sa Northern Luzon sa Signal Number 1, epektibo kasud bangod to asin sagkod ngunyan na pagkaaga. Mientras tanto, inagad kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa gabos ng mga local government units o LGUs na magpasar ng ordinansa kontra sa mga prank caller sa 911 emergency hotline. Sigún kay DILG Secretary John Vic Remulla, dapat patawan ng padusa arog kan multa o pagkakapreso ang mga manloloko lalo na ta 60% kan 12 milyon na apod sa 911 kan 2024 mga prank calls. Mientras na sinabi man ni Remulla na magkakaigwanin tracking features ang emergency hotline arog kan locator as in geofencing feature. Biglalao man na ilalansar man na upgraded na 911 emergency hotline sa bilog na Pilipinas sa Agosto ngunyan na taon. Ipinahayag ang Commissioner Elections o COMELEC na pipagkomento sindakan Malacanang manungod sa propestong lay na magpapalawig sa termino kan mga lehidong opisyal kan barangay asin sangguniang kabataan. Sigung kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nagpadara naman sindaning kasimbagan sa Office of the President asin sinabi niyang pigmimibidkan poll body ang lagdang na ini asin nagtutubod na wala nang pwedeng idugang ang poll body o pera sa datos na ito sa asin ang sa indang posisyon may kinaraman sa propestong lay. Enot nang inapabaran kan Senado asing Kamara de Representantes ang propestong lay na may kamautan na palawigon ang termino ka mga opisyal ng barangay asin SK halis sa presenting tulong taon magiging 4 na taon na ini. Kung maging sarong lay, ibabalyo ang barangay asin sanggunang kabataan elections o BSK gikan sa primera dia kan Disyembre ngunya na taon pasisiring sa Nobyembre 2026. Siring man sinabi ni Garcia na padagos pa magirara ang sandang preparasyon para sa barangay asin sanggunang kabataan elections kung in kaso malawos ini sa Disyembre. Sigon sa iya, pigigibo na ang procurement process para sa mga materyales sa eleksyon, arog kan mga pansurat, papel, asin 68,000 na ballot boxes. Siring man, sinabi nila sa sendang surat ang pagkakaigwanin halipot na panahon kan COMELEC dahil sa preparasyon man para sa Bangsamoro parliamentary elections na siguradong malalaos man ngunyan na Oktubre. Sa iba pa niya itong baretang nasyonal. May panibagong pangaran na nadagdag sa listahan ka mga pigsasabing imbalto sa kaso ka mga nawarang parabulang. Sinabi kan whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy, member naman sa kaso ang legal counsel ni Atong Ang na si Caroline Cruz. Si Ang, ang pigtuturo na Patidongan na mastermind sa kaso ka mga nawarang parabulang. Apera sa bagiging abogado si Cruz man, ang nagserbing executive director kan Pitmaster Foundation, sarong charitable organization sa rarom kan kumpanya ni Ang. Sigung kay Patidongan, saroman si Cruz sa naghuyon sa paggadaan sa mga parabulang na nadadakop na nagtatyope o dadaya. Sinabi pa kainin na si Cruzman na nagsurat na sa iyang recantation statement matapos siyang tangroon ni Ang nin 300 million pesos para dagos ng magsilensyo asin maghali sa nasyon. Mientras tanto makasugma na pinaimutikan ni Attorney Caroline Cruz na may kinaraman siya sa mga nawawarang parabulang. Sinabi niyang saro na naman ining teleserye. Dagdag pa niya nga halaton niya ang masunod na script ni Patidongan para matali man niyang simbagon ang mga aligasyong kaini. Sinabi pa ni Cruz na depisil kung puro chismis.
Bagatugang pre, yan po ang national news nato. Mabalik kami sa bareta nato sa ibang nasyon. Sa business, as in sa iba pa pati ng kamugdagang kampanao. Nakalis lamang po kami. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang labnang moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. GB News Express. GB News Express. Sa bareta nga to sa ibang nasyon, kinaonin dakulang suluan sarong shopping center sa Al-Quds City sa Iraq. Base sa reports kan local media, nangyari ang insidente sa Kut Hypermarket Mall
Asin sa naglakop na video sa social media, mahiling ang dakulang kalayo na tuminumpos sa 5 eskalon na edifisyo sa nakalis na mag-aga. Piga dita na maabot sa 60 katawo na kaibanan ang mga aki. Ang nagadaan sa sulo, mantang dakulman ang pagtutubudan na natrap sa Laogkan Mall. Sigon sa Sarong City Health Official na nasa 59 biktima ang nasa sa indang listahan kung sa inaram na ang sindang pagkatawo alagad. Igwang sarong lawas na nasulo nin todo kaya nadidipisilan ang pag-aram sa sayang identity. Dakulman ang mga lawas na na-recover sa rarom ka mga debris gikan sa parte kan edipisyong nasulo. Nagkapirang tao man ang suminakat sa rooftop para makaligtas sa nagkanayap na kalayo. Sa ngunyan, sinasabing angkaw sa kansulo ang pagsabog ni sarong air conditioning unit. Biglalao man na i-anunsyo man ang resulta kan inisyal na investigasyon sa laog ning 48 oras. Mientras tanto, sigon pa sa report, nagsangat na ning kaso sa Siwasit Regional Governor Mohamed Jamil Almayahi laban sa tagsadiri kan edipisyo asin kan mall kasunod man kan makaturtresteng trahedya. Sa bareta niya to sa negosyo, piglinaw kan Department of Finance o DOF na bako bagong buwis ang pigpautob kundi implementasyon nin sarong tax rate 20% sa gabos na interest income haliman sa deposito para tanggalon ang bakong patas na sistema na nagpapabor sa mayaman na may long-term deposits. Ini matapos makaresibin ni matinding pagbatikos sa publiko may kinaraman sa mga probisyon kan Capital Market Efficiency Promotion Act o CMEPA, partikular sa isyu nin pagbayad ng buwis sa interest rate o interest gikan sa bank deposits. Dagdag pa ang kanahensya na puon pa ka 1998 bago pa maging layan si MEPA na naging epektibo kan Hulyo 1, 2025, hinali na ang mga dating exemptions as in preferred rates arog kan 0% tax ka mga depositor na sobra sa 5 taon 5% hasta 20% sa tax sa short-term deposits as in 15% na tax sa dollar deposits. Kung ma-deposito kanin sang 2,000 pesos sa sarong bangko na may 2% taonan na interest rate, madilensya ka din 2,000 pesos matapos ang sarong taon. Alagad matapos kaltason ang 20% na buwis o katumbas nin 400 pesos, 1,600 na sana ang matatada sa interest. Sigun pa sa DOF na 99.6% kang kabalugan na deposito iyo ang dati ng pigapatawan nin 20% na buwis. Kamautan sa nakan si MEPA na gibuho na fair and long-term as in short-term depositors. Paglilinaw pa kanayan siya na bako ini retroactive kung kaya ang mga lumang deposito bago pa maipotob ang lay, iyo ang mantinidong sakop kan dating tax benefits. Dahil man kaibanan sa 20% ang mga savings, irarom kan GSIS, SSS, asin pag-ibig, arog kan MP2 na mantinidong tax exempt. Sa tuyang health news, para po naman sa mga may pigmamati sa paglakaw, ang karaman asin tamang giya ang labi para mamanihar ang gout. Hinanabiso kan mga eksperto sa salud. Sigon sa Philippine Rheumatology Association na nasa 1 milyon na Pilipino ang apektado nin gout. Sa rining klase ng arthritis dahilan kan nalangkaw na level nin uric acid na nabibilog sa joints o kasukasuan. Kasabay kini hinagad ni Dr. Dennis Ngo na dapat sa buton asin ibitaran na madingkilan ang personang piga-atake ng gout dahil talagang makulog ini. Kapag may gout flare, makulugon talaga asin ang mga pasyente nga ni na iba dahil nangaturog o dahil makahiro sa grabing kulog. Pinamutikan man kan rheumatology expert ang popular na pagtubod na nakakapagpaitaas ng uric acid ang munggo na nagiging cause sa kanhelang na gout. Tilawan niya doon na mas dapat nabantayan ang mga red meat, laman loob, seafood asin serbesa dahil sa barley. Sinabi pa kan eksperto na kapag nag-inom nin sufisyenteng tubig, mas dakula ang tsansa na mailuwas ang uric acid sa lawas. Alagad kung sige-sige na natake, ipuan na nimbulong, arugan colchicine, NSAIDs o steroids, pero kaipuhan na may abiso kan doktor.
Sa harap po sa kamugtagan kan sa tuyang panahon, balikan ta po ang Pag-asa Des Regional Forecasting Center si Sir Melvin Almoela. Sir Melvin, please come in. Pinapit sa Hulyo 18, 2025, saldaw ning Biyernes ning pagkaaga, pininaan sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Christine ay lumakas na ito bilang isang tropical storm kaninang alas 2 ng madaling araw habang ito po ay patungo sa may bahagi po ng norte kang Luzon. Kasing kasubagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang tropical storm na si Christine, pigakalkulong na sa distansyang 325 kilometers sirangang kang Tugigaraw City, Cagayan, o nasa coordinates na 17.2 degrees north, 124.8 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour. Alam niyo sa sentro, asin pagbugsukang paros na abot sa 80 km per hour. Mantang naghihirap man po hindi pa siling sa Norte Solnupan sa rikas na 20 km per hour. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Kabikulan sa probinsya kang Camarines Norte, sa Catanduanes, asin sa northern portion of Camarines Sur, sa Caramoran, Garchit, Torena, Lagonoy, San Jose, Presentacion, Tinambak, Tiroma, asin sa Goa. Mantang ang tropical storm na si Christine ay inaasahan po na maaari po magtama sa kadagaan po kang Cagayan or Babayan Island o atya na pagkahapon sundo po pagkabanggi. Habang at pagkatapos po nito ay tatawid po ito sa may bahagi ng extreme northern Luzon at ito po ay inaasahan na pwedeng mag-exit po sa PAR bukas po ng pagkahapon. Mantang si Christine ay magkukontinue ang sa iyang pagkusog asin pwedeng maabot ang severe tropical storm na kategory bukas po ng pagkaaga hanggang sa bukas po ng pagkahapon. Mantang southwest monsoon o kabagat naman po ang nagka-apekto sa Sulnupan parte kang central asin southern Luzon, kasulnupan asin central section of Visayas and Mindanao. Mantang digdig sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdagulgol. Dulot po ng tropical storm na si Christine. Ang paros ay moderado sagkod sa mukusog nahalis sa Sur-Sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging moderado sundo sa Maalon. Temperatura tigila umampoon 25 sagkod 29 grado sentigrado. Kasi nang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:27 ng pagkaaga. Kasi masulnop at yan na alas 6:15 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almoela reporting live Ali Digdi sa DOST Pag-asa Liga. Thank you very much, Melvin. Mga tugang na po ang kabilugan kan sa tuyang GB News Express. Kunyang pong aldaw na ninin Friday. Petsa 18 sa bulan kan Hulyo 2025. Sinipo na sing kinalap dyan po sa DCGB News Base na nakalis ng 6 oras. Napakarap ko sa kanakatuwang niya to sa pagsurat ng bareta sina Jenny Matthew Ballaran at Nicole Ann Gloriani sa News Base. Kasabay taman sa lado technical si Kuya Juna Pulis. Bantang salwa sa Mega Force Patrol. Sa Indo po kabos, salamaton po sa pangarap po ni BP Andy Maceda. Ako nang sila po na kaibanan, Mardila Daingiba. Thank you. God bless. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB News-Minded. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga. Digdi po sa tuya pong morning irit. Good morning po sa mga minamaratapas na. Nagkapararara po tabi. Kung ano nga yan, may klase. Ayan po tabi, aday.
Basta yun po sa mga kababayan ta, digdi po sa Ciudad kan Legazpi, suspended po tabi ang face-to-face classes in all levels. Then, pagkatapos, nag-anunsyo man ang daraga sa pagi po ni Mayor Vic Perete na suspended man ang klase. And then, mga tugang so banuang kanuwa sa pagi ni Mayor John Trinidad, nagpaabot man po ng impormasyon manungod po sa suspension kan classes in all levels for the safety of everybody. And then, ang sabi ni Jimmy Kasubago, mga tugang, so, ano yan? So, ang tawag natin dito? So, banuang kang kamalig, nagsuspindi man. Ayan, okay? So, may iba pa po na mga nagsuspindi in klase. Rapo-rapo, all levels, private and public, Hubilyar, all levels, private and public, tapos maanito, all levels, private and public. So, yan lang po mga tugang ang mga nakuakan sa tuya po mga pag-iriba in connection kayan po mga tugang na ano yan, mga abiso kan mga lokal na gobyerno para po dyan sa pagsuspendi kang klase, most especially kung mga nasa rababang mga lugar kunyan, nasa yellow warning po Albay. Yellow rainfall warning ang Albay. Kaya nagpasiguro na po ang gabos. Okay, so mga dyan po sa daraga, mantenido ang laog sa opisina di gobyerno. Yan po tabi. Ang suspendido lang so face-to-face classes. So klase, yun po ang suspended. Okay? At angani po na magiyahan po ang mga kababayan ta. Grabe po ang mga areas man mga pigano yan. Baraha. Adi. Alright. Duman po sa mga kababayan ta, advisory ini para po duman sa mga nagbabiyahe baga sa barko. Dahil signal number 1 po sa Catanduanes, natural, automatic po yan, mga tugang, dainin biyahe. So, 6 o'clock saka 8 o'clock na biyahe, parang ngunyan po na aldaw, kinansilar po tabi kan Regina Shipping Lines. Ma-post na lang da po ning updates, mga tugang, sa indang Facebook page, manungod po sa status kan 1 PM trips for today. Ayan, tailingon po yan. Kung halimbawa mahali na so signal number 1 sa Catanduanes, pwede makabiyahe na. Pero as of now, mga tugang, iyo po yan tabi. Ang ano yan. Good day, Papa Mar. Sa ginubatan po, suspendido din ba ang klase? Ay, wala pa po tabing advice. Ang ginubatan, wala pa pong advice manungod dyan sa kaputan po nindo kung suspended ba ng klase sa ginubatan. Okay? So, duman sa mga kababayan ta, iyon na po yan ang sistema talaga pong minabigla sana ang dangkuros kanuran tapos minalang kamantulos ang tubig. Di ba? Yan man ang pig-abiso kang pag-asa na may mga warning bagan, may kulor yellow, orange, tapos red. Yan yung pinakamatindi. Yan pag talagang sigidang uranang tuda-tuda. Pero ngunyan, warning natin is ang Albay nasa yellow. So, may mga posibilidad na magbaha, particularly dyan po sa mga nasa harababang lugar, low-lying areas, as in sa mga dati ng pigbabaha talaga. Iya po? Para duman sa tuya po na mga taga-Bagan Tabay. So far, sa ibang mga ibang mga munisipyo, wala pa po kaming nahiling tabi. Okay? And siyempre, sa ibang mga diyan sa mga taga Masbate po tabi, sa Ciudad Gan Masbate.
May advisory man mga tugang so city mayor po nindo. Pero kunyan ito kasuod ma. Pero ngunyan dahil naman garo dyan tapos nagarusuran dyan sa Indo, nakalampas na. Okay. Papa Mar, digdi po tabi sa ligaw, may pasok, ay wala mang pong advice pa. Igalat naman pagganap ni sa mga page ninda, wala man po tabi na development pa. Ayo. Alright. Sigurado po ini, ngunya na nagparaurura naman, yan naman, iparatong naman nindo sa mga basura nindo sa salog. Ha? Dahil na po tabi. Ha? Isararay tanenta. Iyan po ang nakakadagdag pa kang gabat o problema, mga tugang pag-arog kaning may mga maraot na panahon po kita. Yeah? Kaya duman po sa mga tagabagantabay, dahil na pagpaat na anod dyan sa salog, saraya na nindo yan. I-secure kimaray, tapos itapok sa tamang basurahan o tamang tapukan. Yan po ang nahiling ta. Kasubago sina Sir Andy Marbella, atab na atab, alas 5 pa sana, naglibot na. Pigsirip sa mga kali. Kung may mga nakabara. So parang ngaya Sir Marsugod, apera lang talaga duman sa mga lugar na talagang bahain na talaga. Talagang bahain talaga. Okay? Talaga pong kunyan, may mga problema kita. Ayan, may suspension man sa ano. Tingnan nga natin ito, kung ngunyan ini, sa Bakakay, si Daniel Jose Romano Bumbales. And ang sabi ni Kapitan Jel Cruz Kang Bariw, ini supposed mga tugang ni Mayor Bumbales, due to heavy rainfall warning number 1 issued by Pag-asa, face-to-face classes in all levels are suspended and to shift to modular learning in the municipality of Bakakay. Yan po tabi para duman sa mga tabangan-tabay niya to. May landslide sa Barangay Taysan, Sitio Tagungtong, mga pagariba. Yan po tabi may poste, may orisam. May naglandslide sa Barangay Taysan, Sitio Tagungtong. Ang abiso, maging maingat po kapag nag-agi sa lugar. Reported naman da po ini. Ayan, may narusok man ang ganda ko niya, no. May narusok man ang ganda, may nagkaturumbang poste. Ingat-ingat po tabi kita. Talagang iuyang kapag saturated po ang daga, minagabat po yan. Talagang mauros kung tapak ng mauros po yan. Para po duman sa mga kababayan nato, mag-iringat po tabi. Perming eyes to the ball kita, tanganing maging okay lang. Okay? Duman sa mga kababayan ta na nag-aabang pa kaniba pang mga advisory, pakiapot na lang dyan sa mga kunyan, mga MDR removes po nindo, and pwede man po magpadara ka mo digdining kunyan, magpadara ka mo digdining advisory tangani na basaon ta para po duman sa mga kababayan niya to. Okay? Iyo yan, duwa kaya nakaka-apekto yung pagkusugang nga baga tapos epekto po kang bagyo. Yan, okay? Duman sa mga kababayan ta, ang sabi, mga tugang, kuminusog subagyo, naging tropical storm na, hindi na sa tropical depression. Luminang ko na from naging 65 na dakol ang mga lugar na sabi nga ni kaya ni nasa gilid, barisbisan, so iba talagang amping sasabi na pasi naman sa models na posibleng yung maglandfall sa Cagayan area. Diba? Sa Cagayan. Kaya mag-ingat na lang tabi sa mga
kapwa Pilipino na niya dyan. Kasi mga jikita na, di naman makunyan. Di man na magkaigwa pa ning dakulang danyos, mga tugang, naiwalat po ini na bagyo na si Krising, ang pantulong bagyo na luminaog mga tugang sa Philippine Area of Responsibility out of the 21 na pigsasabing posibleng makaapektar mga tugang sa Pilipinas ngunyan po na taon 2025 hanggang sa Disyembre. Kaya po duman sa mga kabarangay ta, magkunyang kita, magasikaso. Sabi digdi, desisyon ngayakan magurang kay mga parents kon paklasyon uday ang mga aki niya. Kung sa ilinganin da bako safe, better na dahil na paklasyon. If sa iling nindo nga mainit man sana, ay di paklasyon do. Araw nga kang kasimple. Araw nga kang kasimple. Ang mga yan, tirada. Then ay magparaharapot pa. Galit ka ba? Iyo po, dabi adi. Talagang iyan ang burubantay man kang gabos. Bata nga yan na itaw ko na papamarsubalon. Dahil nga ito mabawi. Sus Mario si ayan, tama-tama, Biyernes na ngunyan, mga tugang. Sabi ni hello kay Nars MG Tria Hieronimo. Ayan. Saka kay Ma'am Ladi Azul at saka kay former Councilor Chito Baldo. Nakantabay po sa broadcast niya ito ngunya na pagkaaga. Sino man kay Kuya Bob Candano, good morning, maura na aga, may diit na paros. O dyan yan sa may party kang tabako. Siyempre sinalamber 1 so Katanduanes. May log po government sa Albay. Mayroon po. Yung klase man lang po ang pig yan. Suspender. Yung face to face. Automatic shift sa modular. Yan man ang pagkakaibang mo niya. Na kan magkaiguaning pandemya, yan ang kaisip ito yung bagong sistema na nganing di man ma-apektaran so pag-aaral continuous mang giraray mga tugang na automatic na sipita sa modular o online, diba? Kaya ngunyan iya po yan mga tugang dahil mapasiring sa eskwelahan tatibad madiskwido, kaya po duman sa mga kabarangay ta nagkaigwa po nin mga pagpaabot sa mga alkalde ng labang munisipalidad. Tangani na ang number 1 po dyan na purpose is, na objective is maging kunyang kita, maging ligtas sa anuman po na kadipisilan o sabi nga ni problema habang kita mga tugang managbabiyahe o kaya nagkapasiring sa eskwela na pauli na, di ba? O kaya si suspender po nindayan para dyan na sa nakamusarong, di ba? Magtarabang sa magurang. Pagkatapos kan modular nindo, magtarabag sa magurang. Tangani na ugmaman lamang sinanay. Okay? Ang satuya po mga tugang na mga kababayan ulita, nasa yellow rainfall warning po ang Albay. Ang posibleng peligro po na daradara kayan, iyon posibleng pagbaha sa mga harababang lugar, asin mga tugang duman sa mga harani, sa mga salog o mga river channels. Iyo po? Kaya ingat-ingat po tabi kita sa mga tagabangan tabay ta, magpasiguro pirme. Magpasiguro pirme. Tangani pong dahing masyadong maging problema. O paano? Babay muna po kita mga tugang hindi po sa programa Morning Hirit. Pero wag yung alis. At di rin ako alis. Direto po kita sa alas 7 mga bareta with Jasmine Baloloy at saka Nicole Ann Gloriani. Taon sa naman po yan. Thank you po sa mga ni Kuya Jun, saka ni Casey Tanay, ito ibang OGT.
from CSP Sinabua. Kasing kabilog na tropa. Sa pangarap mo ni Vipende, ako po si Mardila. Thank you po. Bye-bye. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan.